Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán hotá forigiyé dé báiyain. Añára etodin foijjonto ziín niki dase Mog loiyóre military loi larái gorér, Mog loi military loi larái gorér, e hotágan hoót accílam. Yián añárar ekkán dhoóñr golti, añárare sokór mazé dúl fora maijjé. Mog ar de military hoó de yián duwá noó, ítara uggúa. E hotá añára buzí nofarí fán dase ekkán planning loilde duniyar kunattú dase tará honó reporter gólibolla nodi fare de ekkán system rasta banailde. Ar dase duniyaye saik goitto zaibolla, genocide goijjé hoó de zaga yián saito zaibolla tomonna zettót goré, tará ekkán planning banailde. Onora 2012-or kahani plenottún hátiyar lamar de ottót mazé, hátiyaror fuza fuza feti feti lamar de ottót mazé, iín hontarar hanot tulí di hontarare gosái der. E kiyalgan goríyoró añárattún e kes goríya ziín báiyain asé, iínottú dase system bodolon accíl. Mog ar de military zibá e bagi buli hoór, folana bagi, dosana bagi, ziín añárar nam dórirá, iín añárar ekkán komzuri. Añárare dúl fora maijjé de zendilla jadugor ókkole dúl fora mare, dúl fora maijjíle, iín duniyaire dúl fora, duniyaire añdá banaille, Min Aung Hlaing military ítara asé, zedígin Arkanor bútore Mog bagi buli hoi hátiyar dóriya asé, ítara Mog bagi noó, ítara military Min Aung Hlaing e banaiyé de. Min Aung Hlaing e banaiyé de military, zendilla niki Indiyar mazé RAW banaiyé, héndilla hár decór mazé e mani dase militia banni banaiyé de, militia banni dase ibá honóggua dase decór mazé honóggua president bonibólla tar fisali hodún gunda banaiyé de. Yaiyo Min Aung Hlaing ottún iín dase siyasi foóila lota duñrer, planning foóila lota duñrer, Aung San Suu Kyi dase hémmotat giyé de lota, ítar planning ibá dase Mogottún uggúa dase endilla tar beçi Mog hísafe, Mogottún uggúa dase militia banni Mog iínore hátot kontrol gorí militia banni banaiyé de, en hoi banaiyé de te. Iín military, ziín niki Mogor bútore army añára dekír, banaiyé de dekír, iín military banadde. Min Aung Hlaing e banadde, iín Min Aung Hlaing or military. Min Aung Hlaing or militia banni hoó de ibá, Min Aung Hlaing or ibá. Añárattú e hotágan malumat noforedde, kiyólla Arkanor bútore tora botora mamala ókkol goredde, hítara zetodin larái goijjé buli hoi duniyaire deháiye, etodin tarár laráit mazé Mog ar de military moijjé de noó, honódin añára noó dekí giya, dekkí ki Musolmanor farat mazé tará ziín fire goijjé, Moge goijjé de iíno Musolmanor farat zai, military goijjé de iíno Musolmanor farat zai, moijjé hon tará Musolman moijjé. Genocide honnúa óiye, Musolman óiye. Te ítara uggúa endilla planning duniyaittú basibar, ar dase Min Aung Hlaing e añár decór bútore honó saigrong goli nofaribólla, héndilla honó dase, mani dase cánti fous ókkol goli nofaribólla te dase, dhebal dil di ibá. Ibá añárálla dhebal banaiyé de. Yaiyo añárattú muúmikká zai Arkanor decór mazé, Arkanor nationality bonti, Arkanor dec yián añárar banaití, añárattú duwá military loi larái gorá foribó, zibá militia banni buli hoiyóre zibá Mog bagi ókkol asé, ibáyó military, ar dase Min Aung Hlaing zibá military, Bormar hókumotor military asé, ibá dunúwalloi añárattú mukabela gorá foribó. Ibá Min Aung Hlaing or military, ibá honó Mog bagi noó, Mog bagi hoó de yián golti hotá. Ibá Mogore military banaiyé de, ostoroyó tará diyé de, e mani dase zagaiyó tará diyé de, e mani, training ó tará diyé de. Hár ottót asla dedde, iíno tará dedde. E hotá añárattú buzón sa, añárattú ulda báffi de yián añárar golti. Añára zedin siyasotdar buzóiya ókkol asó, añára báffi de yián golti, onora malumat só, masús só, e mani ekkán bisaror uore onora hóçai fele dóito gile, onottú planning gorí oro dase misá hotáre háñsa hotá banai, duniyair muúntu pec gorí, sakka gúrai diya fore tuñí zititi. Yíaiyó Miya Onlainge Ruáingar e mamalattú basibár ekkán sistem loiyé dé, ibá Malaysia bani Miya Onlainge banaiyé dé. Ibá boni aiyé dé, zibá dase Ne Win accíl, Ne Winor zobanat de lota ibá sistem tarár program soler. Te étolla hoité báiyain, iín dase añáráre military aijjó genocide gorédde, añára hoóidde Mog bagi. Mog bagi ókkole añáráttu thiañ tuler, thiañ Mog bagi tulédde no, military Malaysia baniye tulédde. Military ye military banaiyé dé, iíne tulédde. Fottí Ruáingattú 500 lak, 400 lak, 200 lak, 100 lak thiañ lodde yá, onorá ziíne niki Arkanor bútore asó, tokolif for, iín military lodde. Zibá Mog bagi hoiyóre añára nam dóijji, ibá Mog bagi no, ibá military ódode, Miya Onlainge banaiyé dé. Ne Winor ottólla ta kiñú accíl dé, kiñú dase Mogor fua ónor baade, e kiñúye fossór dase Arkan hoiyóre ziyán zaga, Ne Winor ottómma de Arkanore dase Rekáin Breni banaiyé dé. Hotá iín añáráttu masus yad gorón sa. Kiyólla ekkeda Arkan hoiyóre destríkore báñgi feli, duniyaittú gaib gorí feli, duniyair noccóttu házai felaiyóre ki goittó sádde? Rekáin Breni, Rekáin Mog ókkolor ekkeda destrík en hoddúa. Eçé musolman nái. Hédin lota añárar sistem, zedin Rekáin Breni buli hoi nam fúçai diyé, hédin lota Ruáingare nelaibar kucíc cúru óiye. E hotá añáráttu zanon sa. Iín dase Ne Winor ottólla ta, zibá dase kiñú accíl, Bocómugri kiñú buli hoiyóre zedin nam fúçai diyé, kiñúye yar sistem banaiyóre silsila hédin lota cúru ói aiccé. Moge Arkanore mardar gorí felai, duniyaittú nafus gorí felai, Mogor nam loi Rekáin Breni banai diyé dé, hédin lota añárar loi genocide cúru óiye. Te étolla hoité báiyain, iín añárattún zedine añára Mog bagi, Mog bagi en hoi aiyír, ibá Mog bagi no. Miya Onlainor dase Malaysia bani. Ibá Miya Onlainge banaiyé dé. Yián duniyaittú zanonnán bicí zorurot. Héçe honó bagi nái. Bagi honó kessú nái. Bormar koum bagi óito buli aziya Sóiyi Kecang Kaya Karan Cengor mazé zendilla larái soler, héndilla Arkanot ó solto. Héndilla Arkanot mazé e Mog zibá asé, Mog ibá dase báca koum ókkol aní Nepalottú ainné, Sri Lankattú ainné, tará héndilla dase Maldivottú ainné, héndilla Bangladecor Bandarbonottú, héndilla Bangladecor kuna bokunattú Mog ókkol thani thani tará jinsiya diyé taráre. Bormar nationality diyé. Nationality di baade e bani ibá Mogore banaiyé dé, Mogor destrík banaibólla, Arkanore duniyaittú mithai felaibólla. Iín añárattún duniyaire zanai donnán endilla foros. Kiyólla añárar hók ziyán asé, king ziyán Arkan asé, yiánore duniyaittún mardar gorí feledde. E genocide edin lota cúru óiye añárar. Te báiyain, iín loiyóre dase añárattú gom gorí báfon sa. Añára aijjó foijjonto Mog bagi, e bagittú en hoiyé, Kainsuka en hoiyé, folanaye en hoiyé, iín añárar golti. Kainsuka dase dui nombor, e Miya Online. Itará loi military loiyóre ehóno tuáñra sokúrore dekór, tará zoin kiya. Hárottot mazé taráttu larái mukabela goré dé, tará nuksan kiya no há, ítara zoin larái goré dé musterek. Tará dunú dhai uggúa military tará. Hakikot zedin Kacang Kaya Karan Ceng Muemema iín loiyóre zodi tará mukabela gorá foilleyó, eddin na eddin fúniba, Mog bagi ókkol tarár loi mukabelar mazé Malaysia bani tarálla foóñsaibo. Tarálla yó foóñsaibo, hálika Ruáingalla no, tarálla yó foóñsaibo. Arang diyé dé inor faida uthaibo ítara. Miya Online e mojburit bazile, Mog bagi ókkolor yó dase mukabalalla tar sát loibo. Kúmati loi zaibo. Te añárattú duniyaire hotá iín zanai don, añárare genocide goijjé dé military, Bormar hókumot, e Mog bagi Malaysia bani ibá. Malaysia bani ibá dase terrorist, ibáye añárare nuksan gorabaiyé dé, ibáye añárare nuksan goijjé dé. E hotá duniyaire añárattú zanai donnán añárar uore foros. Kiyólla añárare ehóno nuksan goittó sadde tará. Toi báiyain, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.